Teungku-teungku nyang dirahmati Allah, padum le gurée-gurée geutanyoe, padum le para pendakwah-pendakwah maulid geupeugah bak geutanyoe bék tapeubuet maksiet, takubah maksiet, bék tameu'en judi, tapeujiôh judi, bék tapajoh riba, bék takubah seumbahyang. Tapi seolah-olah peringatan tersebut hana itamong bak punyueng tanyoe. Cuman kadang-kadang watée tadeungoe pendakwah nyang na teuingat cit keu lucu, nyang na teuingat cit haba-haba nyang lawak, sementara peringatan-peringatan tersebut seolah-olah hati kita tiada tergetar, hana meukhot-khot lam até teuh keu peringatan tersebut. Lagée buet-buet sot, óh lheueh tapeugét dakwah, geupeugah lé teungku bék tapeubuet nyan akan meungundang bala, tapi geutanyoe malah kadang-kadang hana meutapeureumeun pih. Oleh karena demikian, maka pantaslah Allah menguji geutanyoe deungon bala.